Efesas bung 5 cang 22nak te kha in rak siar sak thei pei maw? Nupi pawl, Bawipa ih duhnak nan thlun bangin nan pasal duhnak thlun uh. Okay, khami kha si. Nupi pawl, pasal pawl nih Bawipa ih duhnak a thlun vekin nan pasal pawl ih duhnak thlun uh. Khami kha Mirang ṭong cun submission a ti. Curuangah nu ih nu ṭha pakhat si theinak dingah nu ih ṭuanvo cu a pasal ih duhnak thlun ding kha a si. A pasal ih duhnak thlun ding. No. Asinain hitawk kha kan ralring ṭulmi cu kha, cumi hlanah ziang a um ti le, a pasal nih Bawipa ih duhnak a thlun bangtukin timi kha a thupi zet. Curuangah a pasal khal nih Bawipa ih duhnak kha a thlun ve ding. Cuti vekin a nupi khal nih a pasal ih duhnak kha thlun ding khami kha si. Cumi kha aana le khi by force ih fial awk a theih lo. Ziang ruangah a ra ding ti le duhdawtnak ruangah. Kawhhran khal nih Bawipa hnenah a pek awk vekin, Khrih khal nih kawhhran a duhdawt vekin ti si. Ziangkim kha base kha duhdawtnak ruangah a si ding. Khi nupi khal nih pasal ṭih ruang ih pasal duhnak thlun kha a si lo ding. A pasal a duhdawtnak ruangah siseh khami kha. Thupi tuk mi si. Duhdawtnak timi hi a thupi tuk e. Bible sungah tla um i maw? Si. Mah Jesuh Khrih rori khal, amah Pathian rori khal in duhdawt tuk ruangah a Fapa Jesuh in pek. Cule thil kan tuahmi hmuahhmuah maw? Si. Thil ṭha kan tuahmi khal siseh. Mi kan duhdawt ruangah si hram seh. Si. Ka tin mi kan duhdawt le kha Pathian sunlawinak le Pathian ih quality kha kan piah vek si ruangah duhdawtnak thupi em. Si. Cule himi Bible cang te hi mi tu kan siarmi kha tio. Nupi pawl pasal ih tangah um uh, tangdor te um uh ti vek hi mipa pawl nih an duh hlei cemi a si. Asinain a sullam kha kan theih tiang a ṭul. No? Okay, okay. Khi ziang, tuzan ah himi Bible cang kan zoh tikah hin Khrih model in pekmi cu Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin ti kha si. Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin maw? Hitawk hmun ah Khrih nih ziangtin a duhdawt, ziangkim kha a pek ngam, sacrificial a si. No? Curuangah tuzan ah hin pa pawl thusuhnak pakhat te lo sut ka duhmi cu Khrih nih kawhhran a duhdawt vekin kannih teh kan nupi kan duhdawt maw? Khrih nih a kawhhran hrangah sacrificial kan timi cu pum a pek awk vekin kannih teh kan pek aw maw? Asilole kan nupi parih kan tuahmi pawl hi vekin maw, khi Khrih nih a kawhhran parah hin a tuah ding kan zum maw timi te thusuhnak kha a thupi zet. Si. Mi hi a thupi em ka ti. Tiah te balance ṭul cu maw, nupa, khi nupi ṭuanvo le mipa ṭuanvo kha te. Si. Cu te pin USA ah hin submission timi maw? Mipa ih tangah um ding ti kha, USA ah cun idea khi sa tuk lem lo kan ti pei cu. Cumi a si, asinain kannih cu Khrihfa zumtu kan si vekin Bible nih ziang in ti ti kha kan thei ṭul ih, Bible nih ziang ti vek si ti in sim timi kha khat lam lawng zoh loin a pahnih tein kha kan zoh ṭul te. Si, curuangah mipa khal nih kha ka tangah um aw, ka duhnak thlun aw tiin aana in sim a theih lo. Okay. Amah nih teh Khrih ih duhnak kha a thlun ve maw timi kha kan zoh ṭul tam te. Khrih nak pakhatnak pa nih, hleikhatnak kan sim vek khan pa nih kha Khrih duhnak kha a thlun ding. Khrih ih duhnak a thlun ding ih cumi kha a innsungsang ah kaihhruainak a hmang ding. Cumi kha a nupi khal nih a thlun ve ding khami kha si. Asinain pa nih Khrih duhnak a thlun lo ahcun ziangtin so a nupi nih a thlun thei ding? Kha cu Mirang ṭong cu controversial a si thlang. Khi contradict khi a kalh awk thlang cu. Okay, okay. Cumi kha an model kan theih atu. Number one, pa nih Khrih duhnak kha, Bawipa ih duhnak thlun ding, cumi ṭheh ah, cumi tangah kha nupi nih a thlun ding. Hmaisa bik in hruaitu kha cu Bawipa a si rung ding kan maw? Ca hruaitu kha Bawipa a si lo ahcun le thlun theih lomi tla um ve thei. Si, si. Bawipa kan thlun hnu hnu cu kan innsungsang ah remdaihnak timi kha a um ding. Curuangah kan thlunmi kha, pa pawl nih kan thlunmi kha ziang a si ti kha thupi tuk in a si cu te. Si. Cule himi hi thuneihnak a sim duh lo, thuneihnak sim duhnak a si lo timi kha fiang zetin kan thei a ṭul. Ziangahtile Bible ah hin nupa karlak ah hin Pathian nih thuneihnak authority a pekmi pakhat hman kan hmu lo. Pathian nih nupa karlak ah uk awknak le fate karlak ah taktak uk awknak a pek lo ih Bible kan zoh tikah hin uk awknak le uk theinak minung hnen a pekmi cu ramsa pawl hnen lawngah a si. Cumi hman Adam hnen lawngah a pek lo, Adam le Evi hnen an pahnih hnen a pek ih himi ramsa hmuahhmuah uk uh a ti. a nupi uk a fial lo, uk a fial lo. Cun uk awknak kan timi hi nupa karlak ah hin khi hman ding a si lo. Pathian nih khi a hmantermi a si lo timi kha kan theih a ṭul. Curuangah kan sim duhmi cu aana in kha fial awk a theih lo. Himi hi pakhatnak ah a nupi nih a pasal i Bible kan siarmi vekin a pasal i tangah tangdor tein a um ding. A pasal i duhnak a thlun ding. Cumi cu a pasal a ṭih ruangah si hlah seh, a pasal a duhdawt ruangah si seh. Timi te kha ti.